Bersama keluarga besar para Assalamualaikum, Bang Betai. Waalaikumsalam. Lagi main di mana nih hari ini? Ini main di kampung Kresek, Rawa Burung. Saya Rawa Burung. Ya. Ya. Kita semua tentunya ada ahli kita, ahli kita ini. Hei, mainnya di mana hari ini? Tempat jauh. Tempat jauh. Iya. Tempat jauh kata dia, tempat jauh. Tempat jauh apa apa sih? Hah? Tempat jauh. Hah? Tempat jauh. Tempat jauh. Gimana coba itu? Tempat jauh. Tempat jauh katanya. Tempat jauh. Kebon, kebon. Kebon. Iya. Mo, main di mana, Mo? Cau. Ah, kebon jauh. Kebon cau. Coba, Bang, kebon cau gitu. Kebon sawah. Kebon sawah. Waduh. Main aja pakai keder, main apa di mana ini? Main apa, Bang? Main apa? Main gundu. Dari mana?